أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين. ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: فليس له اليوم هاهنا حميم. Къематдийнахьа цунна Ӏазап хуьлучу хенахь, цунна и Ӏазап, цунна тӀехӀотта, и Ӏазапах и кӀелхьарваккха цхьа а гергара стаг, йистера стаг хир ма вац цунна, оцу керста стагана. ولا طعام إلا من غسلين. Яа ма хир ма яц цунна гӀислин йоцург, гӀислин тӀера хьаяьлла йоцург. Бохург хӀун ду? ГӀислина, жуьгӀрати чохь болу нах царна Ӏазап дечу уьш беттан, уьш багийна церан охьаюьйгӀуш йолу ноттӀий, церан хьадолуш йолу соьлий, цунах хьаяьлла йоцург, кхин цхьа а яа хир ма яц цунна боху жуьгӀрати чохь. لا يأكله إلا الخاطئون. И яа юккъе хьаюуш, и яа юур ма яц, ва дуьнен чохь болчу хенахьа къинош хьаьрчина, Ӏеса хила болу нах бен, цара бен юур йолуш яц и яа. И дегаза яа. فلا أقسم بما تبصرون. АллахӀа боху, шуна хьагуш долчунца дуй ма бу ша. وما لا تبصرون, шуна гуш доцучунца а дуй ма бу ша. فلا أقسم, цхьаболу Ӏеламнаха بل أقسم аьлла маьӀна даьккхина цигахь. Чакхдеш. إنه لقول رسول كريم. Баккъала, إنه, баккъала и Къуръана, и Делан дош ма ду иза, لقول رسول كريم, лераме долу, лераме волу Делан пайхамарс, пайхамариг волани, АллахӀа ваӀда доссийна долу. Иза Делан дош ду иза, и Къуръана, لقول رسول كريم, шуна доьшуш верг иза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо ваийтина волу, цунна лераме волу, цунна пайхамар, цунна элча волу доьшуш долу, доьшуш дерг иза Делан дош ма ду. وما هو بقول شاعر. وما هو بقول شاعر. Иза байташ олуш волу поэт дешнаш ма дац и Къуръан. قليلا ما تؤمنون, ма кӀезиг теша шу, ма кӀезиг ду, ийман ма кӀезиг дуьллу аша. ولا بقول كاهن, я хӀума хууш ву ша бохуш болу, лелаш болу нах, церан дашах тера ма дац и, церан дош ма дац и Къуръан. قليلا ما تذكرون, ма кӀезиг ду-кх шу, аша ойла яра, шу самадовлара кӀезиг ду-кх. Шуна ца хаьа башхо, поэт, стих, байташ олуш болу нахий, деш долу къамелий, хӀума хууш бу бохуш лелаш болу наха дуьйцуш долу къамелаший, царах тера ма дац и, и тера доций ца хууш ду шу, боху маьӀна долу цуьнан. قليلا ما تتذكرون, ма кӀезиг ду-кх шу сема хилар. وما هو تنزيل من رب العالمين. Цул тӀаьхьа боху АллахӀа. Амма и Къуръан, иза Дела Ӏазза ва Джалла цуьнгара охьадоьссина ду иза боху, Ӏазза ва Джалла. Иза поэтийн дешнаш дац, я хӀума хуучу нехан дешнаш дац. Иза Делан дош ду, мичара ду аьлча, تنزيل من رب العالمين. Иза охьадоссийна ду, Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш волу церан Делера охьадоссийна дерг ду иза боху и Къуръан. ولو تقول علينا بعض الأقاويل. Ас Мухьаммад, ас ваийтина пайхамаро, оха аьлла доцург, цо тхуна тӀехь дийцинехьара, тхоьгара ду бохуш, шегара къамелаш цо динехьара, цунна дийр дац и. Цо дина хилча а, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла, لأخذنا منه باليمين, оха лаьцна хир ма вара и чӀогӀа лацарца. ХӀун тафсир Ӏелимнаха хӀун аьлла, оха цунна дӀадекъа хир ма дара, оха ницкъаца лаьцна хир ма вара и. ثم لقطعنا منه الوتين. Цул тӀаьхьа, оха хьа а лаьцна, цул тӀаьхьа цуьнан даг тӀе гоьчу болу и чӀогӀа цӀий лелаш болу и томха, аорта оха цунах, оьрсийн маттахь. Иза хадийна хир ма бара оха цунна. И хадийча адам леш ду, адам делахь, хьайба делахь, уьш леш ду. Цул тӀаьхьа и хадийна, и пха хадийна хир ма бара оха цунна. فما منكم من أحد عنه حاجزين. Шуьга цхьанний адамашах цхьаьнгге иза АллахӀа Ӏазза ва Джалла цунна деш долу Ӏазап кӀелхьарвоккхур ма вацара боху. И болх тхо цунна бан лиъча, шуьга и цхьаьнгге иза кӀелхьарвоккхур ма вацара. Тхуний, оха цунна деш долу ас Ӏазапаний шу юкъе хӀитталур ма дацара, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Цундела тхуна тӀехь доцург дийца гена ду шуна цо. Шу дуьхьа. Шуна там бара аьлла. Цо тхуна тӀехь доцург дуьйцур дац шуна. Дийцахь, оха цунна ден дерг цунна иза ду шуна боху. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنه, баккъала и Къуръан, لتذكرة, хьехам бу хьуна. Хьанна бу аьлча, للمتقين, Делах кхоьруш болчу нахана. Дала де бу, Делах кхоьруш берш муьлш бу аьлча, Дала де бохург деш берш, Дала ма де бохург Ӏаддуьтуш берш. Шайний ас АллахӀа Ӏазапаний юкъехь пардо хуьлуьйтуш берш, Дала де бохург дарц, цо ма де бохург Ӏаддуьтуш берш. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. Тхуна билггал хаа ма хаьа, шуна юкъера, шуна юкъехь хӀара Къуръана, хӀара пайхамар харц веш верг, харц беш болу нах буй, и бакъ ца хеташ берш буй. وإنه لحسرة على الكافرين. Оцу керстанашна къематдийнахь ма чӀогӀа дохковалар, ма чӀогӀа лазам хир бу-кх оцу и болх бинчарна. Оцу керстанашна къематдийнахь. И Къуръан харц дина болчу нахана и Къуръан харц дар дуй, и уьш къематдийнахь ма чӀогӀа дохкобевр бу-кх и керстанаш. وإنه لحق اليقين. Баккъала и Къуръан билггал долу бакъдерг ду хьуна боху. Билггал долу бакъдерг ду хьуна иза. فسبح باسم ربك العظيم. Ахь хьайн Дела элча, хӀай Мухьаммад, ахь цӀанвелахь хьайн Дела кхачам мел боцуш долу хӀуманашех, гӀо мел долу хӀуманашех цӀанвелахь. И хьагӀ, فسبح باسم ربك العظيم. ТӀаккха иза хьагӀ а велахь, цуьнан цӀе хьагӀ а елахь, сийлахь еза йолу Делан цӀе хьагӀ елахь. Массо а гӀулчунах цӀана а велахь иза, цунна там мел боцуш долу, кхачам мел боцуш долу хӀуманах цӀана а ве иза, я АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цунна иза хьагӀ а ве, цунна уггар сийлахь йолу еза цӀарца. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.